Bitung atum aphan apor ateng pen nangchopha pon. Ilitum song thom chingrum, lake KNYC, KNO, lapen ACSU. Lapen non lapu ACSU along a president Tisso Sangho le kadokave alam ta pathan-ik nang. Jasemet pet pini All India Karbi Students Union, Karbi National Organization, lapen Karbi Nationalist Youth Council, song thom pen ilitum press meet kephan nangkok alamthe abangke lapu helo. Non hetjong nangkeleji la MLA akilik aputhak si nelitum jasemet pet press meet kedo. Ilitum MLA kangvai ke abangphutin ta democratic country along ke ilitum a rights dolo. Lapen ke komat mat si kachepate dunji mat ta hala abangphutin aphan ta rights dolo. Laso along jasemet pet public atum abang, rat atum abang, komat MLA si abangphu si kemesen ma hala abang kachongvai mang nangji akenangsot. Komat abangphu si rat aphan kanghon thekji, komat abangphu si rat aphan kelang kachari pon thekji, kelang pachemelai thekji, rat a voice itum a state along kepale dun thek, state Assam Gov along kepale dun thek pen itum akar-i nai ason kepalongji ma abangphu ilitum abangphutin ta kangvai nangji akenangsot. Lasi non nelitum laso angbong along pen nelitum lang charilo lapen ke nelitum non la jasemet pet BJP pen ticket kelong abangphu inut banghini atum nelitum kedamtang arni keklem kedam ning kangsamse ketheklong. Laso aputhak si nelitum rat along, based on documents pen si nelitum ningjeji lapen labangso alam nelitum ning arlo chethap joinede, bi joinede si nelitum rat along paklang dakji aphan si pini nelitum press meet ingnilo. Lapulo, jasemet pet lalo non BJP pen MLA ticket kelongdun abangphu Surjya Rongphar lapen Doctor Habe Teron. Alanglitum ke inut ke medical EM lo, inut ke di medical college along employee lo. Lasi alanglitum ke kedamtang pen ta alanglitum ke rat asai keklem atum saidelo, service keklem atum saidelo. Alanglitum aphan rat atum ke kepangthek nangji kenangsot. Laso nangthan nelitum students organization atum sitame itum alanglitum keklem kedam along nelitum akelang kacharidun lapen kachini alam athe ke ilitum kethan nangji kenangsot. Laso apotsi nelitum alanglitum banghini apharman si nelitum pini press meet kedo. Je যোৱা 2023 চনত Joint Director of Health Services পৰা এখন টেণ্ডাৰ ওলাইছে। এই টেণ্ডাৰটো ক্ল'জ টেণ্ডাৰ বুলি আমি ক'ব পাৰো। কেলে লোকেল পেপাৰ বা ষ্টেট পেপাৰ লগত কোনো তাতে কোনো মানে এডভাৰটাইজমেণ্ট দিয়া নাই। Local paper along punon, newspaper along punon 2023-24 financial year aputhak ke alanglitum paper pipe pin, publish ble pin pensi alanglitum supply akam aning amethang atum kachipho chero adon arak atum aphan chipilaplo. Without tender, without any tender notice, সিহঁতে নিজৰ পৰিয়াল, নিজৰ family, নিজৰ চিনা জানাৰ কাৰণে চব যিমান কাম আছে চব দিয়া হৈছে। আমি এই প্ৰুফ আমি দেখাব পাৰো, আমাৰ তাত আছে। Netum along do labangso proof ke lapuson lo ho, alanglitum keklem 2023-24 supply akam keklem lapuson lo ho. Alanglitum isi office pen paklang pon do, Joint Director office pen paklang pon do je surgical item, hospital furniture, hospital linen, disinfectant items hai latum ke paklang pon do. Labang ke lapuson lo, Joint Director pen paklang pon ke, komat ma nangkejok dunji abangphu atum an office vang pen nanglitum je form nang-en non lapen ke nangchejok unoi pu paklang pon dolo. Ladak DIPRO, District Information and Public Relation Officer aphan pu pon do je labangso tender notice ke public along paklang nangji lapen The Hills Times alongsi paklang nangji pusi pulo. Je The Hills Times-ত এই tender notice-টো দিব লাগে বুলি লিখা আছে। কিন্তু কি হৈছে যে The Hills Times News-ত আমি একটাও আমি দেখি পোৱা নাই। Tender paklang ke March 23 pen 27 last date. কিন্তু যে এই The Hills Times আমি পেপাৰো আমাৰ হাতত আছে। March 23 পৰা 27 পেপাৰ আমাৰ হাতত আছে। আমি তাত চালো যে একটাও যে তাত টেণ্ডাৰ নটিচ দিয়া নাই, একটাও নাই, একদিনো দিয়া নাই। তে আমি এইটো ক'ব পাৰো যে সিহঁতৰ ইয়াত ইলিগেল কৰিছে। Alanglitum lake kachepanglim aphansi klemlo. Rat along paklang kedetlo. Amethang aning kehang, amethang adon arap, aning kachingsam nom hai pi aphansi rat along abangke, rat aphan nangpajok longledetlo. 23 to 27 arni last date pulo. 27 arni pilo cheplang ke 4 o'clock last lo tender date. 4:30 latum open lo. 4:30 pilo latum ka-open pen latum kachingvai ke lalo. Ladak laso tender ka-open along kedodun ke Doctor Borsing Rongpi, Joint Director. Tender open time-ত Doctor Borsing Rongpi আছিলে। আৰু Doctor Habe Teron, Senior Medical and Health Officer in charge District Medical Store. তাইও আছিলে, তেখেতো আছিলে। তে কি হৈছে, 27 evening-ত সিহঁতৰ tender open কৰিছে। Next কি হৈছে, 28 March-ত 2023 সিহঁতৰ CS Joint Director পৰা আমাৰ Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Joint Director of Health Services তাতে পঠাইছিলো এই যে competitive statement। কিন্তু ইয়াত আচৰিত হৈছে আমি যে আমি এইখন পাইছো যে এই competitive statement 28হে পঠাইছে, কিন্তু তাৰ আগত already কামকেইটা settle হৈ গ'ল। এইটো আমাৰ হাতত proof আছে। 25 arni, 23 to 27 si advertise klangbo, pedobom. Sitame 25 arni pilo cheplang ke Surjya Rongphar, Medical EM abang, Council Secretary aphan DO letter pen tok-etlo je amuk amuk atum aphansi labangso contract pinangji pu. তে সেইটো কেনেকে কৰিব পাৰিছে সি? হয়, সি এজন EM হয়, সি power আছে, কিন্তু সি power-টো misuse কৰিছে। এই competitive statement-টো 28হে পঠাইছে, কিন্তু তাৰ লগত কেনেকা সি DO letter পৰা আমুক আমুককে দিব লাগে বুলি সি কেনেকা ক'ব পাৰিছে? ইয়াত 28 হ'লেতো সি 28 দিনাখনতো সি DO letter-ও পঠাব লাগে নিয়ম মতে এইটো। কিন্তু সি যে মাজতে tender notice মাজতেহে সি 23 to 28, 27 মাজতে সি পুৰা কামকেইটা settle হৈ গ'ল। এইটোতো misuse কৰিছে সি। তে আমি ইয়াৰ পৰা আমি ক'ব পাৰো যে সি only nepotism আৰু favoritism, সি অকল সেইটো কামেই কৰিছে। বাকী ৰাইজৰ কাৰণে সি চিন্তা নকৰে। বেলেগ কাৰণে, upcoming youths বিলাক কাৰণে, young generation কাৰণে সি চিন্তাই নাই। Ove kimi atum aphan pachingthur atovar masabo ta mathathe. Lapen alang EM, Karbi Anglong arat aphan kachinghon angthek masabo ta ave. Keduk kelak, tekok tiki, heme jangre atum aphan panung kok si alang klemlo. Alang komat aphansi ning kachingsam. Alang komat aphansi aning kachingsamnei, aning kachethenei. Lapen ke komat amatsi alang along kaita abe kedo ma latum amatsi chipilap. Lasi lapuson abangphu aphan ke non MLA election along kosonsi je alangphan ticket longloklo kepudun thai ave, ticket majok ta hangpa ticket longlo palong na. Sitame non ke rat alongsi dolo. Je Surjya Rongphar aphan mesen mate alang EM kedo tik ahut keklem ta mehengno kangsaiji ke alangtum alongsi dolo. Lasi nelitum lo dak organization kethom pen pudaklo, Bokajan LAC arat atum. Non ephong MLA kelik ke ahokpet abangphu aphan ingvai pame nangji. Ahokpet rat aphan keklem pon thekji. Karbi Anglong arat ba Bokajan LAC aphan kapachingthurji aphan keklem pon bang aphan pusi nangji. Lapen ke kanghon pachimelai kapachihoman thek abangphu si nangji. Non lapuson abangphu le putangte ko-ansi Bokajan LA aphan alang keklem pon thekpo. Isivek constituency kali. Pho throk constituency do, ba phli pho constituency do. Laso arat aphan alang inghon pon thekji ma laso ateng le putangte. সি নিজৰ পৰিয়ালৰ কাৰণে, নিজৰ ফেমিলিৰ কাৰণে, নিজৰ বন্ধু, ভাই বন্ধুৰ কাৰণে সি যিমান কাম থাকিলেও সি তেখেত কাৰণে সি দি দিব। মানে এইকাৰণে আমি যে এপিল কৰিছো যে বোকাজান LA ৰাইজৰ কাৰণে যে এইবাৰ ইলেকশ্যনত তাকে ভোট দিব নালাগে। মানে ফিট নহয় আৰু। ফিট নহয়। হাবে তেৰণ ফিট নহয় নেকি? হাবে তেৰণ কাৰণে আমি কথা কম। হাবে তেৰণ এজন সি এমপ্লয়ী হয়, সি এজন এমপ্লয়ী হয়, কিন্তু সি নিজৰ কাম কেলে কৰা নাই? এজন এমপ্লয়ী হ'লেতো চিনচিয়াৰ হ'ব লাগে, অনেষ্টি হ'ব লাগে। সি যোনে EM order দিয়ে, সি তাৰ কাম কৰিলেতো নহ'ব। He has his own power. সি নিজৰ পাৱাৰ আছে। সি এজন senior medical health officer হয়। সি নিজৰ পাৱাৰ আছে। সি টেণ্ডাৰ অপেনিং টাইমতো সি আছিলে, আমাৰ প্ৰুফ আছে। আৰু কম্পিটিটিভ ষ্টেটমেণ্ট টাইমতে সি চিগনেচাৰো আছে, তাই চিগনেচাৰো আছে, তেখেত চিগনেচাৰো আছে। কিন্তু comparative statement বনোৱাটো এনেই হয়। Already pre-plan হয় এইবিলাক। কেলে? 28 দিনাটোহে comparative statement আমাৰ Joint Director Office পৰা council-তে পঠাইছে। কিন্তু কাম চেটেল হৈ গ'ল 25 March। তে এইবিলাক লগত সি, ইজন এমপ্লয়ী হয়, সি কেনেকে ছাপোৰ্ট কৰিছে? তে দুইজন মিলি পেলাইহে কাম কৰিছে। তে এইকাৰণে আমৰি LAC সিও ফিট নহয়। আমি এইটো আজি স্পষ্ট কথা আমি কৈছো যে সিও ফিট নহয়। সি কৰাপ্টেড এমপ্লয়ী হয়। সি যদি এতিয়া তাত LAC ৰাইজৰ যদি, আমৰি LAC ৰাইজৰ যদি তাক তেখেত ইলেক্ট কৰিলেতো পুৰা LAC-টোহে বৰবাদ হ'ব, আমৰি LAC-টোহে বৰবাদ হ'ব। তে আমি সেইটোহে এপিল কৰিছো যে আমৰি arat atum sitame alangliphan jongsi labangso LAC non Amri LAC pen jongsi nanglitum chetoidun pahai dali putangte nanglitum aphi ning choi piji pusi nelitum pulo. Pi apot ma pute alangli intention ave rat aphan kelang ponji, rat aphan kechariji, alangli kerapji, lapen rat a-voice keponji pu intention ave. Alanglitum kamatha ke lalo akhei adai kachepangchoji aphan, ahem are kachepaplangji aphan, alanglitum a-fame aphan. Lahai aphansi alanglitum kar-isi, alanglitum labangso election chepatedunji pusi nelitum pini ladak pen pudaklo. Lasi আমি imagination বা আমি fiction বুলি নহয়, আমাৰ তাত চব proof আছে। এইবিলাক চাব পাৰে আপোনালোকে। আমি based on documents-টোহে আমি আজি press meet বহিছো। এইবিলাক চাব পাৰে। ইয়াৰ যিমান আছে চব proof আছে ইয়াত। চব এইবিলাক proof copy হয়। অ। আপোনালোকৰ যদি লাগে ক'লেতো আমি দিব পাৰো। আৰু কথা আছে, অথনি আমি ক'লো যে Hills Time paper আমাৰ হাতত আছে, আজি আমি উল্লেখ কৰা নাই। কিন্তু যে টাইম আহিলে আমি পেপাৰ কেইটাও আমি চব কালেক্ট আমাৰ হাতত আছে, আমি উল্লেখ কৰিম সেইটো। কেলে আমি অলৰেডি থোৱা আছে। ইয়াত দিয়া আছে যে হিলছ টাইমতহে এই টেণ্ডাৰ নটিচটো দিব লাগে বুলি কৈছে, কিন্তু আমি 23 to 27 March পেপাৰত আমি চব কালেক্ট কৰিলো, তাত আমি চালো একটাও নাই, তাতে একদিনো দিয়া নাই, একদিনো পাব্লিছ কৰা নাই। নম্বৰ 1 এইটো। আৰু নম্বৰ 2, আমি ক'লো যে তেখেত পৰিয়াল, তেখেত ফেমিলি আৰু তাৰ বন্ধু, EM-ৰ বন্ধু, EM-ৰ ফেমিলি, EM-ৰ মানুহকেইটাৰ কাৰণে চব কামকেইটা দি দিলে বুলি মই ক'লো। এই প্ৰুফ আমাৰ তাত আছে। যদি লাগে ক'লেতো আমি নেক্সট দিন চব দেখাই দিম। We have all the proof, we have the evidence. আমাৰ তাত আছে এভিডেন্স। তো সেইকাৰণে আমি বোকাজান LAC আৰু আমৰি LAC ৰাইজৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছো যে এইবাৰ ইলেকশ্যন তেখেত দুইজন কাৰণে ভোটটোহে দিব নালাগে। Vote masi pipedet nangpo alangtum banghini abang ke, people ate they are not fit. Fit নহয় আৰু, ইমানে আমি ক'ব বিচাৰো। তো, সৰঞ্জিত। Nelitum pini labangso press meet kedo nangkok alamthe abang ke non kevangji ningkan pho apharman mate non MLA election nangkelelo. Ningkan pho apharman pulo tangte ilitum Karbi Anglong arat atum aphan aseng tong, ilitum akemang mate ilitum ladak unemployed dopik lapen ilitum dak youth, ilitum a-generation non new generation dopik. Lasi nelitum mathalo non kevangjilang MLA abang ke ilitum aphan nangkelang MLA nangji. Mate Karbi arat aphan kachinghon MLA nangji pusi nelitum song hoi chingrumsi nelitum labangso press meet phalo. Nelitum thekdam longlo je non nelitum kipudam amen ke-endam, nelitum lake amen ke-endam thap kali. Kedamtang EM, Medical and Health and Family Welfare EM akehai Surjya Rongphar lo. Lapen ke Habe Teron, Doctor Habe Teron, alangli ke Health and Family Welfare along alangli inut hedung officer lo. Senior medical. Senior medical officer. Tangte alangli officer dobom ahut tame kachonghu akamsi alangli kachirapdun pulo tangte non alangli MLA nangmandetpo. Alangli kosonsi ilitum akhei aphan, ilitum a-generation aphan alangli kelangpo. Alangli kedamtang officer dobom ahut pen jongsi EM along kachirapdun pen kanghu akamsi keklem pulo tangte non kevangjilang arni alangli MLA haidetlo. Lowest bo. Lowest bidding do. Laso ateng masi alangtum selection nangji sitame non kedamtang ilitum theklonglo. Amethang aning kehang atum amonit aphansi hala apor ateng, juntu alangtum selection nangji apor ateng chokchepin masi alangli methang jongjong masi laphan pinangji, laphan pinangji pusi ke ingvai voi voi. কথা এনেকুৱা হৈছে, Government of Assam পৰা এটা standing order আছে, Finance Department পৰা, যে Office Memorandum 2010, তাত লিখা আছে যে rupees 50,000 পৰা ওপৰত যিমান কাম আছে, চব open tender হ'ব লাগে বুলি লিখা আছে। কিন্তু সিহঁতে violate কৰিছে সেইটো। তো এই নিয়মটো কি চবৰ কাৰণে একে হয় কি? EM কাৰণেতো এইবিলাক নালাগে নেকি? চবকে একে হয়। 50,000 পৰা বেছি হ'লে এইটো open tender হ'ব লাগে বুলি তাত লিখা আছে, office memorandum from the Finance Department, Govt of Assam। কিন্তু সিহঁতৰ সেইটো violate কৰিছে। এই টেণ্ডাৰটো ৰাইজৰ আগত দেখাই নাই, সেইটো পাব্লিছ কৰাই নাই। সেইকাৰণে আমি সেই কথাটো এইফালে পৰা উল্লেখ কৰিছে। Lasi aron dovek pen jongsi alangli inut qualified doctor pulotangte aron karkan along alangli kacherapdun pulotangte kevangjilang alangli MLA nangmandet pen alangli khei aphan alangli langji ma? Langle lake ilitum theklonglo alamlo. Lasi nelitum kachiningri abang ke lalo. Non kevangji MLA election abang ke ilitum vote chepangno nangne. Ilitum alanglitum aphan pi pen mo arnisi ilitum ningkan pho aphan vote chepai nohok nangne ilitum. Lasi kevang la ove kimi do-an sitame ilitum kamatha nangji aporlo. Vote ake ador sopik apotsi ilitum kevangjilang ove atum aphan kelangle amonit. Non laso alanglitum ason unfit a MLA ke ilitum alanglitum aphan itum vote pi nangne pusi nelitum hoi pen ilitum pini chiningri ponlo. সব ডিপাৰ্টমেণ্টে বেকডেট আছে, ডাঙৰীয়া। তথাপি এইটোতো পুৰা দেখা দেখি। এভৰি ডিপাৰ্টমেণ্ট, মইতো এনে পেপাৰ কাম কৰে না।